I saptuamte hi Pathian vualzawlna toh eimah hihtheihna chiangchiang a lungkim tak ahihkeileh i kitha zoh takin a, i Pathian gam na i sem khawm tou zel uh chih hi muh theihna kilang a. Den a secretary akipan a i zak bangin a, i multipurpose hall lam bang leng na na tel mahmah ua, i thupi ka hon sa mahmah ahi. I zou dek phial, zou dek ka chih chu a lopi a structure kha kizou phial dan a om ziakin, i sum huai zah khong lel chia bang hiam dan hilou in a, na nget zah uh percent hisap hileh 20% khong lel, heutute'n a hon hihsak lai in a nou theihtawpna na suah ua, hiai tan na na tun uh chih tu zingkal in a ka va en ua, i thupi ka sa mahmah a, ka hon kipahpih mahmah ahi. Theihtawp suah in a pang tou lai dia Pathian in den a secretary apan i zak bangin a phasak leh ei gintak sang a leng zoh baih theihna ding a leng a saptuamte'n tawk thou thei ahi chih hi phawk kawmin, thumna ah kou leng ka na phawk zel ding uh ahi chih ka hon gen a, laizil laite khong kihanthawnna thilhih i neihte khong leng a manpha a, tua chiangin a, den a la pawl i ngaihkhiat, tuailai la pawl bang, ei zaw tam kei lua hang, kilim suah zou hang, hichi sukhe chi hetlou in a nou hihtheihna chiangchiang a na na kimotivate zel ua, tuailai pawl ahihkeileh department tuamtuamte bang leng active takin a Pathian gam na sem khawm i hi chih muh thiam ziakin, kipahhuai ka sa chih ken leng ka hon behlap thak ahi. Office a i om chiangin a, i saptuam ei division hi 14 i hi a, hichi'n a i program tuamtuamte khong, i tangpite khong na na kimu zel, na na kithei zel. Ahih kawmkawmin leh division level ah, a division i neu ziak leh hi di, department teng bang ah, local saptuam akipan a member hong om kha vek dan a om leh, na vakhuai mahmah ka sa a, i local te dinmun kha bangtan hiam a theihtheihna khat, na vakhuai zong om ziakin tua hi kipahhuai ka sa a. Huaiziakin a department level ah, a division level, departmental level ah committee member a pang khate'n hi theihtawp suah in a local ah hitaleh, i division ah hitaleh, pan na hon lakpih zel uh, Toupa minin ka hon ngen a, tukum, kum tawp lam chiang khong, i khawmpite khong zang tou lehang, division term pen hi, committee te term pen hi tukum tan di khong hong hi, hi a, huchih lai in a maban ah leng theihtawp suah in a kalsuan khawm tou dingin a, Toupa minin a ka hon ngen ahi. Tu zingkal in a i hun kemtu conductor in DS nu kha request hoihtak hon bawl a, kou leng hithei mai di dan a kingaihtuah sim hi napi in a, tulai hi damlouhna vai khong, damdawi inn lam ah leh kiphamat sim zihzeh dan a ka om ban uah, vai tuamtuam innkuan vai khong ka nei uh leh zingchiang bang a Guwahati lam a zin di dan a hong kisak leh kha, neuchik kidop zek hoih di vo, chi dan in a, ka hong kisak kha kei ua, na hon theisiam uh ka hon ngen uh ahi. Pathian phasak leh hun lemtang dang ah kithuahkhawmna hun hong om dingin i lamen dia. A la siam zaw hilou ahi, a na zate, a za fu a hinte. Hileleng, Pathian min a kalsuan khawmna ah, a chang in a ken thu ka gen a, mah bang hoih ka sak sim om chiangin gari tung khong ah, hiai la sa leu chin hoih di ve, lulun toh guitar tum suk lel un la hih suk lel ua, ka chi a, kisak khol chih leh om khol lou, chia sa suk mai zel dan ahi a, na hon ngaina ua, a la siam lam na na theih ziak un kipahhuai ka sa hi. Huai teng khong, thu masa dan in a, ka hon gen ahi. Laisiangthou tuni tak in a i lungsim a kong kisak kholhna dan ka hon kuanpih ahihleh, Matthai bung 5 tang 14 akipan in a 16na sung ka hon sim dia, huai zoh chiangin a Peter laikhak khatna bung 2 tang 12na leng i sim di ahi. Matthai bung 5 tang 14 akipan in a 16 i sim masa ding. Khovel vak na hi uh, mual tunga khua om selguk theih hi kei. Mi'n khawnvak deiin lohnuai ah a koih ngei kei ua, a koihna ah a koih zaw uhi. Huchiin inn sunga om tengteng a tanvak hi. Huchi mah bangin na vak uh mi mitmuh dingin vak hen. Huchiin na thil hoih hihte uh a mu ding ua, na Pa uh vana om a pahtawi thei ding uhi. na thil hoih hihte uh a mu ding ua, nou a hon pahtawi ding uh a chi kei a, na Pa uh van a om a pahtawi ding uh a chi ahi. Peter laikhak khatna bung 2 tang 12 ah, Gentailte laka na tatdan uh kilawm tak hi hen. Huchiin thil hihkhial a a hon gensiat chiang un leng, na thil hoih hih a muhte uh ziakin, ve a a om chiang un Pathian a pahtawi thei ding uhi. Na thil hoih hih a muhte uh ziakin, Pathian kha ve a om chiangin a, Pathian a pahtawi ding uh ahi, chi ahi. Toupa'n a thu i sim leh i zakte thakin a, i tan a vual hon zawlsak hen. Tu zingkal in a Pentecost Sunday message ah, Pentecost ah Kha Siangthou thilhihtheihna i ngaikhia a. Tua ah Pentecost ni a Kha Siangthou thilhih thupi mahmahte laka huihpi bang, ahihkeileh huih bang, huai chiangin a lei bang, ahihkeileh pau, lei i chih kha pau bang, huai chiangin a meikuang bang, Pathian in a zang a. Tua hi Pathian in zatmoh neilou, Kha Siangthou in a a thop nak leh thil bangkim hithei ahi, chih i mu a. Huai lampang thu hi saupi ka hon gen beh nawn kei dia. Himahleh tuni'n ka lungsim a hong lian mahmah tu kha leh kha nawn a i thupi, khotang a Jesu Khrist nungzui chih hi, ka lungsim a hong kilat dan tuamtuam om ziakin a, tuni takin a i huai lam deuh nawkin, hun zang leng ka hong chi a. Huaiziakin, nungzuihna toh kisai Khrist nungzui bawl un chih thupi i nei a. Kum dang banglou deuh in a heutute'n a leng hiai hi, i thupi dangte a poimoh kei chihna hi kei mahleh hiai hi poimohna hong lian, nidang teng sang a leng hong lian. Nidang in a, nungzui bawlna chih toh kisai thupi i na neih hun leh a om tham a. Huai lai in leng nakpi takin a i na sut uh ahi a. Leng tu in a a poimohna i khotang dinmun khong leh gamsung leh saptuam leh innkuan leh mimal hinkhua khong ah Jesu nungzuihna lam ah taksapna hong lian hiaihiai. Hiai theih ziakin huai lam ah nakpi tak a i kihanthawn ngai ahi chi'n a, thupi i guang thak a. Tu in a kha bangzah hiam i pai liampih ta a, manpha takin a program leng i na zang tou zel chih leng i thei a. Tu kha pai lel, May leh June a dingin a khotang a Khrist nungzui chih thupi in a i khen nen ua. Tua hi i saptuam a biktakin a i minister committee bang ahihkeileh upate bang, program bawlte bang in leng na na vel ua, na na et ua, huai toh, huai sukha ding a, program bang i na bawl hi om thamtham din ka ngaihtuah a. Tua toh kisai i kisukna vakna leh i kawm di, kimotivate na, i kihanthawnna leh hi kawm din a, hiai ah, tua thupi in a tun khak, ahihkeileh tua thupi in a tup, hiai thupi in, hiai thupi tungtawn a saptuamte'n i sepkhiat ding a poimoh i sakte khong kiphawksak thak in a tua hi, i maban a program om laite ah leng, pan i lak touhna dingin a deihhuai ka sak ziakin hiai ah bangchibang in a program, hiai thupite toh kisai activities i nei a chih hi ka hon thei kei a, i neih hoih pipi leh om din ka ngaihtuah a. Mi khenkhat saptuam khenkhat, ka kizat khakna khenkhat a hihdante khong maw leng lungsim a kilang khenkhat leh hon taklang kawm in a, hichi'n a saulou chik in a ka hon pulak thak dia. Khotang a Khrist nungzui chih toh kisai genchetna, hiai a laibu ta i hawm pen a i gelh, heutute'n hon gelh uh kha, hiai ahi. Laisiangthou a kibulphuh itna leh thutak a zungkai khotang i poimoh uhi, chi ahi a. Saptuam a biakna leh kisinsakna i neih zahzah khotang a gahkhiak ding ahi. Khotang a kithuahkhawmna leh kisinsaknate leng Pathian, sorry, Pathian pomtak ahi, hi ding a panlak ding, nungzui bawlna, kithuahkhawmna a kipan ahi, fellowship, koinonia, i chih. Tua hi nungzui bawlna dia poimoh mahmah ahi. Biakin a i thuzakte kha, biakin tan a beilou a, khotang a sukkhak di. Ahihkeileh, hiai Sunday school a i kisinsakte kha, huai a exam chiang a mark tampi muhna di tan lel hiam, honor certificate muhna di tan lel hilou in a, koi hiam khat a apply di, application lam pen kha, khotang ah leh innsung ah, suklat in om leh chih hi, khotang a Khrist nungzuihna toh kisai poimoh i sakna ahi a. A tup ahihleh, nungzuihna innkuan akipan khotang a puankhiak di a omdan chu, tu kha lui nihte gel a April leh May ah innkuan a Jesu nungzui chih gen a, huai chu a foundation, January leh February ahihleh nungzuihna toh kisai kingakna mimal a Jesu Khrist nungzuih a poimoh dan gen, huai a innkuan a lut tou tou a khotang a hichia kihiangtou sak diudeu i hi a. Huaiziak a huai a a tup chu nungzuihna hi innkuan akipan khotang a puankhiak ding, Khrist a kibulphuh thakna khotang suah ding chih ahi a. Sepkhiat di dan ka hon kawkmuh dan uh hiai dan ahi. Biakin leh saptuam pua itna nasep sep di chih ahi a. Hiai bang, bangchin ei i tam leh tawm ah a kingak kei a, i hih dandan kha, i hih dan manpha hi thei ahi. Huai omdan chu biakin leh saptuam pua itna nasep sep ding chih ahi a, kongzing ah thugenna leh phatkhawmna sai ding, mihingpih tanse zote lak ah itna nasep tungtawn a Khrist nungzui dia chial di chihte ahi a. Ei omna mun bang chu strategic mahmah ka sa a, strategic ka chih chiangin ei kia hilou, namdang tuamtuam i kim leh kiang a pau leh ham a chi tuamtuam omkhawmna, saptuam bang leh tuamtuam omna i ziakin, huai lakte vel khawng ah hiai nungzuihna toh kisai bangchin i mihingpihte lak ah, ahihkeileh i veng sung ah, i saptuam polam ah, khotang ah i semkhe thei dia chihte hi ngaihtuah tham, ngaihtuah lehang tampi om din ka ngaihtuah a. I Jordan ten a hih dan uh kon gen zenzen di. Jordan ten kha hiai itna nasep khotang a, itna nasep a tak a sepkhiatna di chi in a, invengte meh kikholh kha a pan ua. Invengte kha meh kikholh tuahsak maw. Huchia kha nuten kha meh huan uh a lim thei pen dia, amau huan bangbang a inkhangnu bang va kholh. A insaknu'n leng a inkiangnu va kholh, huchia meh kikholh tuah chih khawng bang leh, hou chik chu bang hileleng fellowship chi khat, relationship bawlna leh hi. Nidang a i pu leh paten kha ana chin mahmah khat uh ahi a, an khing tui buk kikawm, ahihkeileh meh kidop chihte khawng, sa bang i huan chiang a inkhangte suah khat bek va suah di uh a chi tuntun nute maw, i hi a, huai kha itna latsakna, deihsakna latsakna ahi a. Tu chiangin chu huai dan hi i tawpsakna leh sawt sim ta leh maithei. A huai dan sese hilou a leng, invengte sukha thei ding itna nasep bang hiam khat i hih theih leh hoih mahmah chihte ahi a. Huailou in a kongzing a thugen leh phatkhawmna sai di chih kha, mi hih dan kon gen kha, ei hih teitei di chih nailou, kimotivate na dan ahi a. Vengnuam ah hun ka va zat lai in a, hon tutpih ua, sawtpi hon genpih ua, activities te kou division a om leu chin hoih dia ka va chi ahi a. Area a kikhen in a, huai area li khawng a kikhen in, huaiten kha amau area chiat ah phatkhawmna ahihkeileh Pathian min a hun zang dingin, huai a kha i kim leh kiang a te khawng toh in, bang a, kithuahna hun fellowship nei di. Huai chiang a saptuam in mimal kiphalte thohkhawm a kha meh huan di, an leh meh huan di, meh pok sap, sihzou, bawngsa sihzou tangal pok lim deuh huan dingin an toh, huai kha, huai a Lanvalui lak, ahihkeileh Khumuzamba lak a an ne lou gilkial dangtak a khamtheih ziak a buai i unaute kha i va pe di chih khawng. A hon gen uh kha, huai dan deuh, huai chu hih gige zoh di chu hilou. Hileleng a chang a huchi dan deuh, mi sukha di, mi a banpha di nasepna chihte bang a hon genpih ua, tua dan deuhte khawng leh, tua kong mihingpih tanse zote lak ah itna nasep tungtawn a Khrist nungzui ding a chial chih bang ahi a. Ei saptuam sung bang a leng, tawmchik i hih lailai in a leng a tanse zaw deuh, a hanna haksa zaw deuh bang om thei. Khenchiang bang in a, sum leh pai bang kidah henla, kei mimal lunggulhna kon gen ahi a tua pen. Sum leh pai bang kinei dah henla, kiching zaw deuh in kikhosa henla, a chang in a school bang ah va kidak khialkhial henla, school te kiang ah tuition fee pe zou lou, amau leng hiai a naupang dinmun theilou tel di uh hia. Huaite bang amau theilou in a, a fee bang va kipiaksak henla, a min gen sese ngailou, na fee kipe ta hi chi'n ana hilh lel leu chih khawng, na hoih sepna di kha, Samaritan, Good Samaritan works i chih maw, nasep hoih di kha tampi om chihte khong kei mimal a ka lunggulh, lungsim a ka vei leh awlmoh huai ka sak mahmah ahi a. Tuma lam khong bang leh ka lungsim a lian mahmah, kum tawp, kum thak, kum hong thak a naupangte school kai di kuan lak bang a chu, kei lungsim kia chia ka puak gik khat chu, mi inn luah a om, nek tawm zong, naute school kaisak ut zomah. Huaite kha kan khiak a, khatvei bek a inn bahara uh va kipiaksak leh chu, a inn bahara tang uh a tate uh fee di hiam, a laibu man di hiam a zang thei dia chih khong ka lungsim a om mahmah lah. Hih zoh leng kinei lou, hih theih tantan a chu, bang a, tua dan, kei phak tawk a chi ni, kou innkuan in ka hih theih tawk a chu, tua dan deuh lungsim, Toupan veina awlmohna hon piak a om a, sem lampi zon leh om ahi, chih ka ngaihtuahna om a. Huailou khat hou chik chu i leleng, i hih te kha, a kiselhna dan hilou in a, i lungsim a puak i kineihte i sep khiat leh a nop ka sak ziak in a, hiai tu kha a khotang a Jesu Khrist nungzuihna chih kha, a sermon pen chu koimah pe kha nailou hileng ka lungsim a ngaihtuah ngaihtuah ing a. Huai chu biakin a pastor te'n hon gen di un chin saptuamte lak a kimotivate na di chu leh ken bang hih theih ka nei a chih kha ka lungsim a hong let mahmah ziakin ni khat, ka puan koihna ua puan teng kha ka la khia a, kei a teng chi ni, a dangte kikhoihsak ngam lou ahi chia maw. I puan bang leng, a lui chih ziak a bang hiam a sia hi nailou. En i silh nawn hetlou i chia, i koih kha na tam chi mai ni, Pathian vualzawlna ziak a i chia, i puan bang leng nidang kibang nawnlou chi ni maw, i shelf a kha i chia a kawm a koih mai tam sim ta a ka theih ziakin ka la khe vek a, ka khep vek a, hoih ka sak deuh teng, hichiin ka koih khia a, ken kha silh leh leh chu silh theih lou lai, a hoihlou leh hilou. Huai teng kha hichiin ka koih tuam a, bedroom a hichiin ka koih a. Ka lungsim a om dan tak a chu a lai leh gelh khin. A lai a kha box khat a koih dingin, koi hiam huai a bazar la, kei leh koi lak hiam a, Mizoram a te hih dan leh chu hi sim maw. Huai a va koih dingin lai khat a na poimoh a om leh la inla, i manpha takin zangin, Jesu'n hon it ahi chih kha gelh in. Huai kha va koih di. Huai chu kua hiam khat, a zu ne mi hiai kei leh kua ka thei kei a mumu in a vai tuah kisuang la hetlou a, a guk uh hilou maw. Amau toh kifit di a neih uh, a muh ua, a lak nop uleh chu a silh ua, a zat di uh chih kha ka lungsim a om ahi a. Leh huai ka sep khiak mai in a ngaihtuahna hong kikhek a. Hoihtakin a ka tuang lai chin ka pha zihziah a, lim ka la a, kou innkuan group kinei chiat hi ven maw leh tulai chu WhatsApp a, ei tu leh tate group chih bang om hi ven. Huai a, hi ka koih khe phot a, i tu leh tate mah leh kideihsak zaw phot hinte chi mai ni. Den chia, bang hiam ka koih leh kha, a khat a khat in a hong en ua, huchia kholak a va koih ngailou din a, a hong la bei ua, ka lung a kim mahmah veve ahi maw. Huai dan deuh ka gen chu kei hih kha hon sial hilou. Hiai na hoih sep khotang sukha di, i mihingpih unau sanggam khat, ahihkeileh i tu i ta khat, a silh di ka tasam om hiam ahihkeileh a zat di tasam om khak leh, Johan tanchin hoih lou zen lai, Johan laikhak a gen bang a, tua dan deuhte khong, tu kha bang in a tam thei pen sem khia in a, tua dan in hih lehang, Laisiangthou a gen bang in a, i piak khiat tam pen kha i a dia vualzawlna, kipahna hi zaw ahi, lak sangin piak in lukhawng a nei zaw, chih thupil nei hi manin. Huaiziak a hiai a sep khiat di dan kon simna, midangte hih dan leng ka hon kawkmuh a, ken leng a hou chik hi. Mi a dia chu bangmah tham hilou. Ahihkeileh en chu chia piak di kinei lou voi chih leh leng kuamah ka phut lui kei a. Kei ka lungsim hon phut a om ziak a huai dan a ka hih kha lung hon kimsak mahmah a. Huai dan deuh hiai a sep khiatna toh kisai bang ka hon taklang a. Huailou in a, sermon makai di hon gelh ua, huai a, ki-itna leh ki-itna nasep toh kisai, kideidanna mualsuanna toh kisai saptuam masate dinmun leh tangthu kisinsak di, saptuam masate, hiai Pentecost ni khit a saptuam hong ding a, a nasep masak penpen uh chu gentheite lam a banzak, neih bangbang thohkhawm a, midangte sukha ding a nasepna ahi a, koinonia, fellowship a ngai poimoh ua. sawltakte nasep dante khong, tua dan ahi, Jakob laikhak bang ah, ginna nasep tel lou a si a chihte khong pansan a, kisinsakna nei di chih khong hon gelh uleh, hiaite kha, a saptuam in a hih di ahi chih hilou in a, saptuam i chih chiang eimah hi ahi. Huaiziak a innkuan bang in a, khatveivei bang, bangchin hiai i sem khe thei dia. Hiai i thupi uh kha ei innkuan in bangchin sem lehang, a hoih diam chih bang leh kikup hun bang nei in a. Tua dan in a, hiai kha sem taktak in hih taktak leng huai a, a khotang pen, a vek a va bawl hoih hiam ahihkeileh vei leh awlmoh i neihte kha va sukkhak seng di kei mahleh leng. Neuchik i thilhih neuchik in kha, na thupi tak sem thei ahi chih ka hon gen lat ut ziakin, hiai i thupi tu kha leh kha nawn a ding a khennenna hi, ka hon highlight zek hi ahi. Huai toh kiton in a ka Laisiangthou simna, Matthai bung 5 tang 14 akipan a 16na i simna leh, Peter laikhak khatna bung 2 tang 12na kon simna leng huai mah ahi a gen. Jesu'n a tangtung ah thu a gen a, a sinsak lai in a, sinsakna hoih mahmah, vualzawlna dik ahihkeileh, hamphatna dik kichi ahihkeileh kipahna dik bang hi hiam chihte hon gen suk a. Tuate khit in a, a ban ah, chi leh khawnvak hon gen a, leichi na hi uh, ahihkeileh khovel vak na hi uh chihte hon gen a. A leichi chih pen kha, sermon khat a i gen dia, hoih mahmah ahi a, leng huai pen kon koih khia a. Tuailai, khawmpi lian lai in a heutupa Sawma in devotion ah, a hon gen kha ka lungsim ah om gige a. Aman leh hon genna chu heutupa Reverend Doctor Pumzathang in nidang a a gen sek a chih ahi a. Huai chu bang hiam i chih leh chi ouh, chi ouh, hi kha maw. Chi ouh, chi in chih nai chu huai, chi in chih pen kha, be a salt maw. Chi hi in, na innsung a dingin, na veng a dingin, ahihkeileh na saptuam a dingin, chi hi in, huaiziak a chi ouh, chi ouh, chi kha nalh mahmah khat ahi a, slogan khat maw. Huai dan deuh in a vak i hihna pen kha, tuni'n a i sut khawm in a vel khawm zek leng uthuai ka sak ziakin, hiai pen ka hon la hi ahi. Nungzuihna toh kisai i gen chiangin a khatveivei a chi tuampi leh, ei hih theihlouh di leh ei zoh di louh bang hiam, gen kha i kisak khak di khatveivei lauhuai ka sa a. Pianthakna thu leh hotdamna thu chu hoihtakin i kisinsak a. Piangthak leng, hotdamna kitheihchetna leng i nei a. Leng huai ban i chih sek khat om in chin. Huai ban a bang i chih pen kha, pianthakna i chih chu i theihna chiang tan a, pianthakna i chih chu ei koihna chiang tan a vangam kaina di tan a kha koih kha ni lou. Huai pianthakna pen kha hiai leitung a i hin di dan a bul patna. Huai Pathian kumpi gam, a lalgam a khosa thei ding a i lutna leh huai khalam gam, Pathian khalam khovel a lut ding a khalam a pianthakna hi pen kha gen lou chu i kei leh i gen dan uh chiang zou lou ahihkeileh, huai pen kiuang gen kha lou leh hi thei. Huaiziak a piangthak chu tam a kitam leh nungzui dan a kisui chiang kha, a zui zou taktak a kingaihtuah lou tampi ki om. Huaiziak a nungzuihna i chih kha i khen chiang a pianthakna a tuam om a, nungzuihna a tuam om i sak khak di pen lauhuai ka sa, gen dan bel a tuamtuam in gen theih mah e. Himahleh a kiton di, a kikhen theilou hi ahi. Sumsik bangbang in a ka gente sek a, pianthakna i chih leh nungzuihna, hotdamna i chih leh nungzuihna kha, both side of the coin bang ahi maw. Sumsik bangbang ahi a, hiai lam ah hoihtak a piangthak in, hiai lam ah nungzui tuan lou a i om leh chu i pianthakna pen dik zou lou hia? Ahihkeileh pianthakna pen dik napi a, a nungzuihna lampang ah, tha i san di pen san zou lou i hi hia chih kha kidot gige ngai ahi a. Huchi mah bang a kha a nungzuihna lam ah phat a phatuam ngai, thilpiak bang a ahihkeileh, phatuam ngaihna lam thu ah, sawm a khat te ahihkeileh thil Pathian gam nasepna bang ah a phur a phur, mi bang leng, a nungzuihna toh kisai a thupi hon sa mahmah leng, hotdamna lam toh kisai i va check chiang a kha thupi mang lou khat om thei chih bang leh om zel. Huaiziak a hiai tegel kha theihkhelh lou di ahi. A kikhen thei kei a, a kiton a, a kizui ding hi ahi, sumsik bangbang. Huaiziak in a tuni'n a Hotdam i chih chiang a vangam kaina di chiang tan lel hilou a, hiai lei i damsung ni a, Jesu Khrist khekhap zui a, amah batna nei a khanna ding a, i piangthak i hi. A piang i ziakin i khan ngai a, i pichin leh ngai ahi. Huaiziak a piangthak in, i khang lou in piching theilou i chihte kha, mihing sadan a naungek hong piang a, a khan dan hong diklou, ahihkeileh piching theilou dan a hong om dan in mu leh chu kidahpih mahmah di, kilungkhampih mahmah di ahi a. Khalam a leng huai dan a a piang chu hi, hileh khanna chang theilou, ahihkeileh pichinna lam manoh theilou, a Khrist batna pen ei a om theilou ahih khak leh, huai hi nungzuihna i gen, a poimohna hi ahi chih ka gen nuam a, camp khong leh chialpina khong a gen khak zel bang in a, pianthakna chiang tan a i hun di hileh chu, i pianthak phet in si geihgeih leh kha fuh pen di. Hileh, i pianthak phet a kha kisi pah lou maw, kuahiam khat chiam ni a gen nuam in chin. Piangthak mun lam mahmah a inkuante kha piangthak, a pianthak chiang a kha inkuante'n gingta pah pai chiang a, i muang un chin, i cha, chi kha ba kha, a piangthak kineih ana hi ding in, huchia kha piangthak ziakin hoih ziakin huchi chia kha, a thil chin luite mahmah khamtheih zong sang khat tui maithei. Huchia kha a tawp a camp va lut in, huai a chu piangthak fuh mahmah lei maithei. Inn hong tun a kha, innsung a lut a, inkuanpihte kiang a, ka hong piangthak e, a chih leh, innsung lam a a pa'n kha ana za in chin, khen lum ngal ua, ana chi chi om hi ve maw, khet lup ngal dia mu mai. A ziak chu a pianthak phet a khet lup ahihkeileh, nungtolh pah zel di a zing, a zing a thai chiang a, a thil chin zong san mah kik nawn di chih kha, huai a pa pen in theilou te lei chiang a, ka hong piangthak e chih phet a khen lum ngal ua a chih, a om a chih bang dan ua. Ei leh khatveivei i pianthakna pen chu kimuangmoh khollou. Hileng a nungzuihna pen a kha banghiam khat taksap nei i kithei leh tuni'n a Jesu nungzuihna i chih hi a chi tuampi hilou a. I Jesu muh pen mah, huai i hondampa Jesu pen mah batna nei a, amah deihdan, amah hon sinsak dan leh, amah hon chih dan a, i kalsuanna leh, i hinkhua i zatna hi ahi chih hi tomchik in a ka hon gen a, hiai vak toh kisai ahihleh, vak toh kisai ahihleh, i Laisiangthou ah vak kichi hi kigen mun mahmah khat ahi a. Hichi'n a, neuchik a vak toh kisai vak i hihna, khovel vak i hihna, a hong chianna ding in a, hichi'n a neuchik vak toh kisai gen leng, Pathian leh vak chih bang en hi lehang. Genesis bung 1 tang 1-na na et uleh, Pathian in a tungin Pathian in lei leh van a siam. Lei ahihleh mial in tuipi in a khuh a, a mial bikbek ahi chi. Hileng huai mial akipan in a Pathian in vak a bawl a chi a. Pathian in kha huai mial tanvak dingin vak ana bawl himhim ahi. Mial om masa pen vaksak dingin a Pathian in vak a bawl a. Huchiin a ni leh kha leh aksite a bawl a. Ni pen sun a vaihawm dingin, kha leh aksite pen zan a vaihawm dingin chi in Genesis bung 1 tang 3 akipan tang 5-na i mu ahi. Ahihleh Jesu Khrist leh vak chih bang sui nawn bang hita lehang, Jesu Khrist toh kisai Johan in ana introduce na ah bang a chi gen ahia chih leh, amah tuh vak ahi. Huai vak tuh mial a hong pai a, himahleh mial in ana deih kei, a chi a. Jesu Khrist thu sa hong suak, a mite laka hong pai, huai chu vak bangin a hon gen te a. Huchiin a Jesu mahmah in leng, Johan bung 8 tang 12-na ah, kei khovel vakna ka hi. Kei khovel tanvaktu ka hi chiin a, Jesu Khrist hi vak ahihdan ana gen a. I Laisiangthou mahmah leng vak toh genteh in a om a. Huaiziak a tuni a, i Sam number 119-na tang 5-na bangin, tang 105-na in a gen chu bang hiam i chih leh, na thu tuh ka khia dingin khawnvak ahi a, ka lampi in vakna, a chi a. Pathian thu theih, Pathian thu sin, ahihkeileh Laisiangthou theih tam leh sim tam hi vakna ana hi taktak ahi. Mi houlimpih unla, khalam thu toh kisai na kikuppihte uh kha, na houlimpihten Pathian thu toh kisai theihna hoihtak a neih leh maw, na vakna khat nei teitei uh eive, a lamdang dan. Pitek sim, Putek sim, upa sim ta na chih khong un, hon houlimpih dingin, Bible chang khat khong a lungsim a omdan hon gen dingin, hoih a sak dan leh amah a khoih khak dan khong hon gen leh kuaman kihai bawl theilou. Huaiziak a Pathian thu a vakna om. Huaiziak a na thu tuh ka lampi a dingin khawnvak ahi a, ka khia din khawnvak ahi, ka lampi a din vakna ahi chih bang, Sam gelhtu'n ana gen bang dik mahmah. Huai chiangin tanchin aw i chih bang leng, vak bang a gente'n ana om a. Mialnuaitute kiang a vak thupitak a hong tang ta, chi'n a om a. Ei bang leng nidang in a mial, mission field i chihte kha gam mial i chih sese kha, tanchin hoih a lut nailouhna mun peuhmah kha mial bang a kigente in chin. Huai tanchin hoih a va lut chiang a chu, huai gospel vak in a va tat khak, a va tat vak chiang a chu, khalam leh hong na vak uh, a salam a leh hong na vak un, society khotang bang leh hong na vak in i chih a kha khantouhna in zui teitei. Huaiziak a gospel i chih leng vak toh kitehkhen ana hi a. Huaite tengteng tunglam pek a, tuni'n a Pathian in nang leh kei mihingte hon siam, khelhna in hon tuam a, khelhna mial nuai a tu a, khelhna sal a tang a, huai khelhna ziak a mangthang di hi lai a, Pathian in a tapa Jesu Khrist a hon tat toh kiton a kha, i identity maw, i hihna a hon kheksakte lak a manpha penpen chu mial tate hi nawnlou a, vak tate, vak tate hita hi, chih hi Laisiangthou mun tamtak ah muh theih dingin a om ahi. Huaiziak a Jesu'n a hiai ah, khovel vakna na hi uahi, khovel vak na hi uahi, a chi a. Huchi mah bangin a, Ephesate bung 5 tang 8 ah, mial akipanin vak ah na hong lut ta uahi. Huaiziakin vak tate om ding bangin om un, ana chi a. Mial a omte'n bang ahi ua chih thei a, vak ah bang i hi a chihte i thei a. Huaite hi, mial leh vak nasep a kibatlouh dan genna ahi a. Thessalonikate thon 1 bung 5 tang 5-na leng, sun a tate leh vak tate ziakin, huai vak tate leh sun tate om ding bangin a i om di ahi chi'n Paul in a, gingtute kha i identity, i hihna diktak chu vak i hi. A lamdang mahmah, hiai kha, vak i hihna kha, ei chu kithei khollou hi maithei. Leng, hiai dawi mat i chih khong, kau kei chihte khong kei leh, dawi in a sukbuai chihte khong i va sai khak leh, amau kha ei muh louh a muh om hi dingin, huchia kha ei a om vakna maw, a muh om hi di. Huaiziak a ana lau uh chih bang om thei. A lamdang ka sak mahmah hi a, kei mimal tak a leng ka tuah khak khat leh nih om tham a, mission field bang ah. Huchia dawi matte khong, thumsak ding a lawmte khong toh va kuan in, huchia va pai leh amau mitsi bikbek hak lou a, mitsi hi leu leng, kua i hi ahihkeileh i minte khong bel thu tuam hita leh, i hihna ahihkeileh, ei a om pen kha mu in chin huai kha lau uh chih khong bang om. Huai a koi hiam khat a mi'n hon phone, ka buai ua, hiai dan in a hong om a, non thumsak thei diam, chi. Aw, aw le, kong kisa di aw, thumna khong kon nei dia chi'n a kong kuan di, na inn uh a omna hon hilh in. Huai thumna nei a inn i kipat khiak gei leh huai a pen bang leh ana dai gei, chih bang leh om maw. Lamdang pipi maw. Huaiziak a ei pen, vak, Pathian in vak tate hi ding a hon bawl. Ei a chituam, hiam ahihkeileh hi, thilhihtheihna chituam, a nei tuam i om kei a. Huai i hihna i identity pen kha chiang lehang, mial in a lauh vak ei a om ahi. Huai Khrist vakna, huai tuni a i gen Kha Siangthou sungte'n khum a om a, huai Kha Siangthou in eite hon vaksak a, hon tangsak a, huai hihna neite hi. Huaiziak a huai ei a om vak pen kha bang i loh a chih a ban a hon gen suk a. Huai ei a om vak pen kha khuh louh di ahi, chi vai maw le. Huai ei a om vak pen kha khuh mawk louh dingin, huai ei a om vak pen kha tankhiaksak di ahi, chi'n chin. Vak dan a hon gente ziakin a, etsakna hoih mahmah hi a, vak a siang, vak toh kisai kha a siangthou a, thil nin leng a sulang a, huai chiangin a, vak in kha nopsakna leh kipahna a tun a, huaiziakin tuni'n gingtute hihna hi tuabang hi, chih i phawk din deihhuai i sa mahmah hi. Huaiziakin hiai leng hon gen a, khovel vakna na hi uh. Huai chu i hihna ahi a. A ban a hon gen, gentehna dan hon gen chu mual tunga khopi om selguk thei kei. Huai khopi mual tunga om chu a kholang a tallang mahmah, muh theih dingin a kilang baih mahmah. Min khawnvak deih in loh nuai ah a koih ngei kei ua, a koihna ding a koih zaw uhi. Huai chiangin a, min khawnvak deih in loh nuai ah a koih ngei kei uh, a khuh ngei kei uh. Maw. Huai omdan chu vak pen kha a tankhiak di ahi a, khuh di lou ahi. Leng tuni a ei vak pen kha bangin hon khuh a? I innsung ah i vak pen bangziak a tangkhe theilou a? Ahihkeileh khotang ah bangziak a i vak pen min mu theilou a? Ahihkeileh i sepna, i office ah, ahihkeileh i nekzonna ah i vak pen min bangziak a mu theilou a? Bangziak a kikhuh, bangziak a i a vak om pen kimun mit kha nak hi hiam chih hi kingaihtuah tham ching mahmah ahi. I dawilok ziak bang, ahihkeileh min hon simmoh khak di lau ziak bang, ahihkeileh mihing maipha i zon luat ziak bang, ahihkeileh huai thudik gum ngam lou a, diklou taka hih leng poisak louhna chihte khong kha i vak hihmitna hi gige hi ahi. Huaiziakin khovel deihdan toh kibawl lem, khovel paidan toh kichar lem, ahihkeileh khovel paidan pen huai bang a extra mile pai ngap lou, ahihkeileh chituam ngam lou. Mahni nopsakna ding leh mahni lungkimna di chiangtan khong lel a hinkhua i zat khak leh, tuate'n hi i vak sumial thei a, i vak pen sumit thei ahi. Huaiziakin na vak sel ken. Hiai a gen hoih mahmah khat om chu, kuaman khawnvak deih in loh nuai khuh ngei kei ua, a koihna ding a koih zaw ua, huai a koihna ding a hon koih chiang un a, a ban a hon gen chu, a innsung a om tengteng a tanvak ahi chi. Hauhchik a gen in a, hiai i vak pen kha mun dang a tan zoh louh tawp in leng, innsung chiat ah tang kiukiau leh maw vak leh uthuai mahmah. Innsung toh kisai tu leh kon gen zek a. Laisiangthou ah innkuan toh kisai, innsung toh kisai kigen khakna ka chiamtehte lak ah hiai khat ahi a. Huai vak in innsung a om teng a tan ahi. Pa khat in, tapa khat in, ta khat in a nu toh kisai a comment na, a nu a sih nung a a itna leh a nu toh kisai a thugen kha hiai ahi a, ka nu kha ka innsung a ding a vak ahi. Maw, ka innsung uh tanvaktu ahi. Ka nu kha ka innsung sunuamtu ahi a, ka innsung uh suna vaktu ahi a, ka nu ka it mahmah a chi, chih bang a om a. Huchi mah bang in a lehlam dai ah pasal khamtheih hi, ahihkeileh tangval khamtheih hi kholak a giak khat in a innsung toh kisai a gen chu bang ahia chih leh, ka innsung uh chu meidil toh kibang ahi. Huai a om ka pa uh kha a dawimangpa bang ahi a, ka nu kha sikhapi bang mai a hang hi den mai. Huaiziak a huai innsung a om sang a chu hiai kholak a hichia ka om kha thoveng sa zaw ka hi, chi leh om thou zel. Huaiziak a i innsung a i vak pen i tate'n a muh uh poimoh a, i tate vak leh nu leh pate'n i muh poimoh om a. Huai innsung tanvak zou ding vakna i a om chiat hi napi a, bangziak a innsung uh mial den ahia maw, bangziak a innsung kha lungzinhuai tak a koih i hia chih kha, tuni a i vakna ding uh kha innsung hi masa hi chih ka gen nuam a, innsung toh kisai, hiai vak toh kisai a genna a gen a. Huailou a dang khat ahihleh, numei khat in makhai 10 a nei a, huai makhai 10 a neih teng lak ah khat a mangsak a. Huai a innsung a makhai 10 a neih teng lak ah makhai khat a mansak ziakin a zong a, a zon theih dandan in a mai theihna teng a mai a, hichia amah hih theihna tan a mai a, a zong a, a innte a vel nung a a muh louh nung in a, a tawp a bang hon hi hiam i chih leh, khawnvak hon de chi ve. Khawnvak a hon de a, huchiin a innsung a mialna laite hon de ta. A mun phiah a lau chiin a innsung a hon phiat thak leh, a tawp in a innsung a a mansak huai makhai mang pen a hon mu a. Kipak mahmah in a invengte nangawn chial khawm in, kipahna loppih hial khop in a, a kipahna a sulang ahi. I innsung a i gou manphate khong mang, i tate khong sumang kha, i tute khong mang kha, zonna chang thei nawnlou. phiatna chang thei nawnlou ahihkeileh, huai meivak det di dan thei nawnlou a i om khak di hi lauhuai mahmah ka sa hi. Khotang ah, innsung ah tampi, nu tampi, huchibang a om kha i om leh tuni'n a, i meivak i det thak a, i munphiah i lak thak a, kilkawm teng i phiat thak a, i mansak makhai pen, ahihkeileh huai i gou manphate kha i zon thak poimoh hi chih khat hiai kon gen tel ding a. Huailou a, hiai toh kisai a, ka lungsim a hong koih mahmah tutung nute ni a leh ka gen khak chu bang hiam i chih leh, Mari ahi a, Mari kha, ai Bethany khua Mari, Lazar sanggamnu, Martha toh tehkhin a om nu kha. Huai Mari toh kisai Laisiangthou ah, a min a kigen khak peuhmah chiang a, Jesu Khrist khephung ah om chih hi gige. A min a kigen nak leh a omna mun toh kigen omsun Mari ve. Huai Mari toh kisai a omna mun kha Jesu khephung hi gige. Huaite laka khat thupi ka sak mahmah chu, ni khat a inn ua Jesu leh a lawmte an ne hong pai uh. Huchia kha a nungzuite khong, Lazar te khong leh dam lai. Huchia an ne om lai tak un amah kha room a va pai in chin. A thaunamtui a neih kha huai spikenardi bawm dim a kha, thaunamtui mahmah a koih pen kha hong la in chin, Jesu khephung ah hon tat kham ei ve. Huai hon tah khap chiang a kha, huai thaunamtui pen kha gimhan mahmah, namtui mahmah ahih ziakin innsung teng a zel chi vo. A thaunamtui in a tah khap in kha innsung teng zel chi. Huai ka gen nop kha, tuni a innsung a a kitam kham nu maw, innsung a kitam kham nu'n a innsung sunamtui gige hi. Huai Mari in a innsung a a kitah khap, a tah khap spikenardi gimnamtui in a innsung a zelh suak a, a kim leh kiang a te leng a zak ua, huai laka a na zate laka Juda Iskariot chihlouh ngal a dangte'n chu a gimnamtui sa in kipahpih uh hi maithei. Juda Iskariot in bel pammaih ana sa hi ven maw. Hileh Jesu'n a comment a, hiai minu thilhih kha thil hoih ahi. Ka sih chiang a ka kizutna di thau hon nilh ahi, a chi a. Hiai a kigenna peuhmah ah, tanchin a kigenna peuhmah hiai nu tanchin a kigen zel di, a chi a. Huai hi tuni'n a, hiai a ka hon la tel a. A ziak chu i vak pen innsung a a tan di ahi a. Huai innsung a a tang thei nawnlou, a mit dekdek, i meikuang pen i toh thak a, i sukhing thak a, innsung a i vakna pen uh tang khe sak in. Inn kong lam ah ahihkeileh polam ah khotang ah, office neite ni office ah, bazar kaite ni bazar kaina ah, ahihkeileh kiloh tawm a mi nuai a nasemte'n leng, huai Khrist ah vakna nei ka hi chih pen tang khe sak lehang, ken ka chi sek a, zugali. Mi nasem a kiloh a, huai cement tokte'n leng maw, Jesu Khrist diktatna toh, ahihkeileh Jesu Khrist itna toh, a neitute deihsakna toh, toh kha manpha hi maw, tok phelhphulh hilou in a, tok sipsip. A nasep dan mawngmawng hiai mipa a chitak di, chi a kha mi'n a chiamteh om ei ve. Huaiziak a a na pen a neu a het thu ahi kei a, i nasep khat peuhmah ah chihtakna, huai i vakna pen suklatna hi poimoh mahmah hi chih hiai ah i gen nop ahi a. Na vak sel ken la, tang khe sak in, na vak mi mitmuh dingin vak hen. Huchia nang na hih pen, nang tupna dan a chu na hih ding mah na hih pen, Pathian in nang a a koih hihtheihna a piak pen kha, na hih ding mah na hih pen kha, mi'n a hon muh chiang ua, na nasep dan, na kampau dan, ahihkeileh na omdan, na khoheite khong, ahihkeileh na kichei dan tanpha, na nek na dawn tanpha, a hon et chiang ua, eh, hiai mipa a omdan a chituam e. Hiai mipa kha mi toh kibatlouhna khat a nei, chi a kha mi'n nang a chituamna hon muh chiangin, nang ziakin Pathian a phatin a pahtawi ding uh ahi, chi ahi. Huaiziakin a tuni takin a, hiai ah i Laisiangthou a hoih ka sak mahmah chu, na vak uh mi mitmuh dingin vak hen. Huchiin na thil hoih hihte uh a mu ding uh ahi. Ei tup dan a, ei intention chu, huai a i na hoih sep a kua hiam convince sawm chih pen hi masa pah lou in a, en, ei sia leh pha theihna, ei lungsim a Pathian toh kal a i kizopna pansan a, sep di bangtak i sep a, i hih di bangtak i hih pen kha, kim leh kiang a ginglou mite, ahihkeileh Pathian thu a awilou, ahihkeileh Jesu Khrist a theiloute tanpha in leng i nasep leh omdan akipan in a, tua Jesu Khrist muh lawh in a Pathian a pahtawi thei uh ahi, chi ahi a. Huaiziak a i khotang a hi mohpuakna lianpi nei i hi. Saptuamte'n a biakin sung kia ah tang a, polam ah mit zel, innsung ah tangkhe zoulou i hih khak leh tuni'n a i vak pen mi mitmuh dia vaksak in, tua dingin a hanciam lehang uthuai sa. Ka tawpna dingin gentehna a taktak leng hi dingin a ka gingta a, hichi khat a gen uh a om ahi. Saptuam khat in a biakin a bawl ua, a biakin bawl uh kha window a koih kei ua. Window koih lou, banah light leng koih lou, light fit lou himhim uh. A inn uh kha, a biakin te uh kha chia lam top un chin. Huai a biakin ua kikhawm dingte'n kha, a inn ua kipan a candle khat chiat, vak khat chiat maw, candle khat chiat tawi zel un. Huai inn kong a kha, huai pen de un chin, huai a vak toh lut zel uh. A vak toh lut un amau mai a huai vak pen a koihna di uh koih chiat un chin. Huai vak hong kigawm khawm in kha, a biakin sung uh tangsak ahi chi vo. I nalh chi mahmah ka sak khat ahi hiai kha. Huai a vak pen kha amau a kiken chiat di uh. Vak a ken khak kei a, huai aman a light dia ken khak kei leh chu ama omna mun mial di hi mai. Huaiziak a hiai biakin ah na vak in gen a nei chi un chin. Huai a kikhawm dingte peuhmah in chu vak khat chiat, a vak theih ding uh khat chiat kha tawi teitei ngai a chi uh kha, kei thugen khat ka za kha ngei a. Gen nei ka sa mahmah mai a. Hiai a i paikhawmna leng tuni'n nang leng vak na hia, kei leng vak ka hia, vak i hi vek a. I vakna pen kha i tankhiaksak leh i kim leh kiangte toh hong tankhiak chiang a, vak thupi sem hong om ding a, mi'n a hon muh chiang a, hiaite kha kithutuak uh ahi, ki-it uh ahi, kideihsak uh ahi, kilainat uh ahi, a hon chih, kipumkhat ahi chih chiang a kha, huai vak thupi tak hong tangkhia pen in mite Pathian lam ah hip dia, ei pen hon pahtawi nak sangin a Pathian pahtawi a om dia hi, chi ahihmanin tuni'n a na vak in gen nei ahi. Na innsung ah, saptuam ah, kholak ah, na bazar kaina ah, ahihkeileh na nekzonna, na sepna bawlna ah, huaiziakin i vak uh mi mitmuh a vaksak ding leh tua vakna pen ei ah tangkhesak thei dingin a, tuni takin a saptuamte Toupa'n a thu i gen tungtawnin mimal khat chiat hon vualzawl leh i chi ahi. Hiai tanin a hun kon zou di. A thu in manphatak mai hon gensak ADS tung ahi, kipahthu i gen ahi.